Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli. Nkutheka kuti dzulo mudamva kuti usiku kunali press briefing ya Malawi Congress Party imene adapangisa ndi olemekezeka a Vitumbiko Mumba amene ndi running mate wa Achakwera. Kumeneku kunali nkhani zosiyanasiyana. Iwowa kwambiri anakhazikika pa nkhani yokhuzana ndi zisankho mmene zikuyendera. Ananena kuti makamaka iwowa apereka madando awo ku Malawi Electoral Commission makamaka pa nkhani yokhuzana ndi mmene mavoti akuyendera. Akuti mavoti amene akuchoka ku district kupita ku tally center akusiyana manambala. Akuti manambala ake akuchuluka kuposa anthu amene adalembesa kumeneko. Nde nkhani yayikulu ndiyonena kuti iwowa apereka madando awo kwa Annabel Mtalimanja amene ndi mkulu wa MEC kuti ayifufuze nkhani imeneyi. Ndipo izi zinafunsidwa ku press briefing imene a MEC adachitisa. Atolankhani adawafunsa za nkhani imeneyi kuti kodi mwalandira dando lochokera ku Malawi Congress Party makamaka pa nkhani yokhuzana ndi mavoti mmene akuyendera. Ndipo kumeneku Annabel Mtalimanja adayankha kunena kuti iye ayipadakali pano iwowa sadalandire dando lina lililonse lochokera ku Malawi Congress Party. Ndipo dandoli akakhala kuti alilandira auza mtundu wa Malawi kuti Malawi Congress Party akudandaula pa nkhani yakuti yakuti. Aku Zodiac, as we speak now, sitinalandire dandaulo lochokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Chikafika ndiye kuti tifotokozeranso kuti talandira. Munafunsanso kuti kodi dandaulo la serious limene talandira ndi liti. Kwa ifeyo madandaulo ena aliwonse timatenga kuti ndofunikira. We don't rank the complaints in priority. Ndiye mutha kuona kuti pakutuluka nkhani zosiyana, wina akukamba zina, winanso akukamba zina, zimene zikungosonyeza kunena kuti anthu atu abalalika kwambiri, anthu abalalika koopsa, you see. Nde nkhani yayikulu ndionena kuti muthanso kuona ku press briefing imeneyi nkhope za anthu amene ali kumeneko zikuchita kusonyezeratu kunena kuti anthu atu agwera mbuna. Inu mukuwaziwa bwino Achimwendo Banda mmene amajakanuzukira akamafuna kuti ayankhule pagulu la anthu, mmene amazimvera mphamvu akafuna kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi. Koma taonani lero akuchita kuyankhula ngati munthu wa Mulungu, taonani lero akuyankhula ngati munthu opemphera kwambiri, onani lero akuchita kuyankhula mwa humble, kuchita kuyankhula mozichepesa, akuchita kuyankhula moti ngati kuti iwowa ndi munthu woti wangobadwa kumene, born again, you see. Nde tate tionere mmene iwowa adayankhulira ku mtundu wa Malawi. Mutha kuona nokha body language ndipo mutiuza kuma comment section. Tate timve kuti amenewa adayankhula kuti chiyani komanso akuoneka motani. Tate tionere limodzi. All right. First of all, to thank the running mate for a wonderful press statement and all of you. I don't have much to say, but to echo what our running mate has said, let us remain peaceful as a peaceful, loving party. Let us not take the law into our own hands. Let us respect each and every Malawian, and let us make sure that we remain focused and determined. Pomaliza pa zonse, tathokoza running mate wathu facha speech imene atipatsa ya chilimbikitso, koma tifuna tipemphe nonse otsatira chipani cha Malawi Congress Party, Amalawi nonse, kuti mupitirize kusunga bata ndi mtendere monga anenera running mate. Chipani chathu nchofuna bata ndi mtendere. Musayambitse ziwawa, musatsatire woyambitsa ziwawa. Muonetsetse kuti inuyo mukusunga malamulo. Malamulowa amayendetsedwa ndi section 95 ya chisankho. Zonse zimene tanena munozi zili m'malamulo. Palibe chimene tikuchipempha, tikuchinena chotuluka m'malamulo a dziko lino. Malamulo a dziko lino oyendetsa zisankho section 95 ndi zimene anena a running mate wathu tsiku la lero. Kutsa a vice president incoming. Zikomo kwambiri. Nkhani njonena kuti pamene tikufuna kutsatira malamulo, ifeso tiyambe kukhala oyambira kusunga chani? Malamulo. Sitingamafune kutsata malamulo ifeso nkumaphwanya malamulo. Chifukwa choti anzathu akuphwanya malamulo, ifeso tisaphwanye chani? Malamulo. Tionese kusiyana, koma titsegule maso, kale maso ndi chidwi, koma osaphwanya lamulo, osaphwanya katundu wa munthu, osaononga chilichonse cha munthu. Mmene Achakwera amanenera, tonsefe dziko la Malawi, mkwiyo wanu ukhale mu mtima, muzidziwa kuti munavota ndipo voti yanu njotetezedwa. Mulungu wakumwamba akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Apa ndi pamathero pa msonkhano wathu tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Maonatu mmenemo ndi mmene ayankhulira a Chimwendo Banda. Ameneyu ndi mkulu amene yemwe uja mukumuziwa uja, eh? Ameneyu si, yeah, ndi yemwe amene mukumuziwa kuti Chimwendo Banda. Mmenemo ndi mmene anayankhulira. Komanso mwaona nokha, tinakuwuzani kuti muyang'anisise kwambiri body language ya anthu amenewa kuti akuoneka bwanji. Ndi mutha kungoona amene kuti atangomaliza kuyankhula, koma si mmene wanyamukira Mumba, eh? Kungoti bvwandamo basi kumapita. Nkhani yayikulu ndionena kuti anthuwa achilungamo akuchidziwa kunena kuti masankho awa palibe chawo, kunena mosapyatira, eh? Nde ngakhale anthu akungopanga ma delays, kuchedwesa-chedwesa pa zinthu, koma nkhani yayikulu ndionena kuti aliyense mdziko muno akudziwa zonena kuti zisankho izi zayenda motere. Nde tiye tingodikira a MEC anene, komanso ife tiyafunire zabwino zonse anthu amene akusogola. Kufikira nthawi ina, tingoti comment, like, share, osayiwalanso kupanga subscribe to Malawi Lero. Kufikira nthawi ina, tingoti mwakoma nonse. Zikomo, goodbye. Musatsatire woyambitsa ziwawa. Muonetsetse kuti inuyo mukusunga malamulo. Malamulowa amayendetsedwa ndi section 95 ya chisankho. Zonse zimene tanena munozi zili m'malamulo. Palibe chimene tikuchipempha, tikuchinena chotuluka m'malamulo a dziko lino. Malamulo a dziko lino oyendetsa zisankho, section 95, ndi zimene anena a running mate wathu tsiku la lero. Kutsa a vice president incoming. Zikomo kwambiri. Nkhani njonena kuti pamene tikufuna kutsatira malamulo, ifeso tiyambe kukhala oyambira kusunga chani? Malamulo. Sitingamafune kutsata malamulo ifeso nkumaphwanya malamulo. Chifukwa choti anzathu akuphwanya malamulo, ifeso tisaphwanye chani? Malamulo. Tionese kusiyana, koma titsegule maso, kale maso ndi chidwi, koma osaphwanya lamulo, osaphwanya katundu wa munthu, osaononga chilichonse cha munthu. Mmene Achakwera amanenera, tonsefe dziko la Malawi, mkwiyo wanu ukhale mu mtima, muzidziwa kuti munavota ndipo voti yanu njotetezedwa. Mulungu wakumwamba akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Apa ndi pamathero pa msonkhano wathu tsiku la lero. Zikomo kwambiri. I'll take it. Malawi Today.